A veces la vida cambia en un segundo. Una noticia, un diagnóstico, un evento inesperado y de pronto el mundo que conocías se mueve bajo tus pies. Si hoy estás viviendo algo así, quiero que escuches esto. Tu reacción no es una falla, es una reacción humana. En estos momentos, más que grandes soluciones, lo que necesitas son pequeños pasos diarios, pequeñas prácticas que te sostengan cuando la mente se llena de ruido y el corazón se llena de miedo. Te voy a dar 6 consejos prácticos para manejar esta situación. 1. Respira con intención. Toma 10 segundos. Inhala profundo y exhala lento. La respiración te trae de vuelta al presente cuando la mente se acelera. 2. Valida tu emoción. Puedes hacer ejercicios diciéndote esto. Esto que siento es válido. Esto que siento tiene sentido. No pelees con tu emoción. Nómbrala y dale un lugar. 3. Un pequeño acto de autocuidado al día. No tiene que ser grande. Puedes tomar agüita, bañarte con calma, caminar 5 minutos, escuchar una canción que te abrace. El cuerpo también necesita sentirse cuidado. 4. Limita el ruido externo. No tienes que responder a todos y no tienes que explicar todo. Pon límites sanos. Hoy no puedo hablar de esto. Te llamo mañana. Hoy necesito silencio. 5. Busca un apoyo seguro. Hablar con alguien que te escuche sin juzgar. Un amigo, un familiar, un profesional. Compartir lo que vives no te hace débil, te hace humana. 6. Recordar que un día difícil no define tu historia. Hoy duele, pero mañana puede moverse un poco, aunque sea 1 milímetro. Honra esos milímetros. Si estás pasando por un momento duro, por favor recuerda, tú no eres la enfermedad, tú no eres la noticia, tú no eres el dolor. Eres mucho más grande que lo que hoy te toca enfrentar. Sigue caminando despacio con amor, con paciencia. La vida cambió, sí, pero también puede abrirse a nuevos caminos para ti. Un día a la vez, un respiro a la vez.